Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Allahumma adfa'na al-waba' wal ghala wal riba wal zina wal mihan wa su'al fitan. Ma zahara minha wa ma batan an baladina hadha khasatan wa an sa'iril biladil muslimina 'amatan ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى. Apa khabar saudara sekian? Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat ilahi. Sekali lagi kita dipertemukan dalam program Minda Imam Besar yang dibawakan kepada kita oleh Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang. Kita bincangkan kitab Rahsia Kematian, Alam Akhirat dan Kiamat yang merupakan terjemahan daripada kitab At-Tazkirah fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah karya Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi ataupun Imam Al-Qurtubi. Alhamdulillah saudara, hari ini hari Rabu 9 hari bulan Disember tahun 2020 bersamaan 23 Rabiul Akhir tahun 1442 Hijriah. Dan kita masih lagi berada dalam bencana non-alam yang berskala international dan tanpa disedari hari ini genaplah 266 hari ataupun 8 bulan 21 hari kita berada dalam satu tempoh kordon saniter ataupun perintah kawalan pergerakan. Dan Alhamdulillah berdasar perkembangan semasa setakat ini di kebanyakan negeri-negeri telah kembali kepada perintah kawalan pergerakan pemulihan, kecuali di beberapa daerah tertentu di beberapa negeri. Namun rakan-rakan kita di Kuala Lumpur, Sabah dan juga di Selangor, kecuali di beberapa daerah Kuala Selangor, Sabak Bernam dan Hulu Selangor, masih menjalani perintah kawalan pergerakan bersyarat yang dilanjutkan sehingga 20 Disember nanti. Dan perkembangan semasa juga menunjukkan bermula hari Isnin baru-baru ini, 7 hari bulan Disember, rentas negeri dan rentas daerah telah pun dibenarkan di seluruh negara kecuali di kawasan-kawasan yang berada di bawah perintah kawalan pergerakan diperketatkan atau PKPD, dan gelembung perjalanan domestik juga dilonggarkan bagi menggalakkan kembali sektor pelancongan domestik. Apa yang pasti kita masih berada dalam perintah kawalan pergerakan pemulihan sehinggalah 31 Disember 2020 nanti. Maknanya lagi 22 hari. Ada di kalangan kita yang bertanya kenapa mukadimah perlu sebut tentang perkara-perkara ini, kerana ini bakal menjadi kenangan kita. Dalam tempoh 10, 20, 30 tahun lagi, kita akan sentiasa mengenang dan mengingat peristiwa yang sedang kita lalui pada hari ini. Baiklah, hari ini bagi yang di kitab, kita akan bincangkan masih bab yang ke-10, muka surat 578, Babu minhu fi sifati ahli jannah wa ahli nar, iaitu kriteria penghuni syurga dan juga neraka. Muka surat 578. Kita fokuskan dulu pada kesempatan hari ini tentang syurga dan kita akan bincangkan tentang nikmat-nikmat syurga. Andai kata perbincangan tak dapat dihabiskan, kita akan sambung pada kesempatan akan datang insya-Allah. Secara umumnya saudara-saudari sekalian, setiap orang Islam dia akan pada penghujungnya tetap akan wajib masuk syurga. Itu satu kelebihan. Sebab itu dalam satu hadis disebutkan, man qala asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa anna Isa abdullah wa ibnu ummihi wa ibnu ummatihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa anna al-jannata haqq wa anna an-nar haqq adkhalahu Allahul jannah ala ma kana min amalin. Nabi pernah menyebut siapa-siapa yang bersaksi bahawa tidak ada sembahan yang layak dan benar-benar disembah melainkan Allah,
tidak adalah Rasul yang sebenar-benarnya melainkan Muhammad sebagai Rasul dan hamba-Nya. Dan percaya dan beriman kepada kalimat yang telah disampaikan kepada Isa. Dan Isa adalah hamba-Nya, kalimat-Nya yang disampaikan kepada Maryam serta roh daripadanya. Dan dia percaya syurga itu ada. Dan dia percaya neraka itu ada. Maka Allah pasti akan memasukkan dia ke dalam syurga walau betapapun amal perbuatan yang telah dilakukannya. Hadis Bukhari dan Muslim. Kita akan huraikan hadis ini pada kesempatan nanti. Tapi secara umumnya kata ulama, semua orang Islam akan masuk syurga. Kita pernah bincangkan orang Islam ni dia dapat masuk syurga kerana kalimat la ilaha illallah dia. Tapi andai kata dia ni ada dosa, maksiat, dia tidaklah masuk secara terus tetapi perlu melalui seksaan dan hukuman terlebih dahulu, barulah dia dimasukkan ke dalam syurga. Tapi hujungnya tetap dia akan memasuki syurga, sama ada kerana imannya ataupun kerana mendapat syafaat. Syafaat juga kita dah bincangkan dalam pertemuan lalu, ada banyak perantara syafaat daripada Allah, ada daripada malaikat, ada daripada Quran, amalan puasa kita, ada syafaat daripada sesama orang Islam, para ulama, para syuhada, dan pasti yang lebih kita nak adalah syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi golongan ini dia akan dapat syafaat dan masuk juga ke dalam syurga. Nanti dalam bab neraka kita akan bincangkan ada satu golongan yang disebut sebagai Jahannamiyun, iaitu golongan ataupun kelompok manusia orang Islam yang mereka ini telah pun diseksa dalam neraka, dikeluarkan dengan syafaat dan rahmat kasih sayang Allah, dan mereka ni dimasukkan dalam syurga. Mereka ni dipanggil mantan penghuni neraka, Jahannamiyun. Yang ini kita akan bincangkan secara detail pada kesempatan akan datang. Baik. Syurga. Mana datang perkataan syurga? Syurga ni dia bukan bahasa Arab. Syurga ini dipanggil surga. Dalam bahasa Sanskrit maknanya kayangan. Surga. Surga ini dalam bahasa Sanskrit maknanya satu tempat di alam akhirat. Sebab bahasa Sanskrit ini dekat dengan orang Hindu, ajaran Hindu. Jadi dia ada sedikit sebanyak kepercayaan yang diguna pakai ketika itu. Kalau dalam ajaran Hindu, swarga yang juga dikenal dengan swarga loka. Orang Sanskrit sebut loga. Jadi surga loka itu juga banyak digunakan dalam perbendaharaan bahasa Melayu. Dia kalau ikut ekstologi Hindu, mereka ada 7 loga ataupun 7 kayangan. Diva loga, Yama loga, Swarga loga, Brahma loga, Vaikunda loga, Siva loga, Para loga. Dan di bawah 7 loga ada pula Patala. Patala ni dunia di sebelah bawah kita yang kita kenal dengan petala. Petala bumi, petala langit, Patala. Di bawah 7 loka. Dan dalam bahasa Jawa mereka sebut dengan perkataan swarga. Dalam bahasa Arab, yang paling tepat sekali adalah Al-Jannah. Surga. Surga ini, saudara-saudari sekalian, dia bertingkat-tingkat. Surga ni dia ada level dia juga. Yang paling bawah, sebagaimana dalam ayat Quran, disebut sebagai surga khuldi. Ia ni ada direkodkan oleh Allah dalam Quran surah Al-Furqan ayat 15. Qul adzalika khairun am jannatul khuldil lati wu'idal muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira. Katakanlah, apa azab yang demikian itukah yang baik atau surga khuldi yang telah dijanjikan kepada orang bertakwa? Ia menjadi balasan dan tempat kembali bagi mereka. Jadi khuldi ni kata ulama dia surga yang bawah. Cuma jangan kita fahamkan surga ni macam hotel. Ada bajet punya surga, ada 5 star punya surga, 3 star Airbnb punya surga. Tidak. Dia surga ni walaupun dia paling bawah, nikmatnya itu sudah luar biasa sekali. Walaupun dia yang ranking bawah. Nabi dalam satu hadis kursi menyebut, qala Allahu a'dattu li'ibadiyas salihin ma la 'aina ra'at wa la udhuna sami'at
wala khatra ala qalbi bashar. Allah telah berfirman, aku sediakan kepada hamba-hambaku yang soleh surga yang tidak pernah dilihat nikmatnya oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga dan tidak pernah terdetik dalam hati manusia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini bererti walaupun surga itu kita susunkan dia duduk paling bawah, bukan bererti dia low class. Tidak. Dia tetap mempunyai nikmat yang tak pernah terbayangkan oleh akal kita. Surga yang sikit atas namanya surga Maqamul Amin. Ini ada disebutkan dalam surah Ad-Dukhan ayat 51. Innal muttaqina fi maqamin amin. Surah Ad-Dukhan. Kemudian atas sikit dipanggil surga Darul Muqamah. Yang ini ada disebutkan dalam surah Fatir ayat 34 sampai 35. Yang keempat, surga Darussalam. Yang ini banyak dijelaskan dalam Quran tentang kewujudan Darussalam ini. Antaranya dalam surah Yunus ayat 25. Wallahu yad'u ila darissalam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Allah menyeru manusia ke dalam surga Darussalam dan menunjuki orang yang dikehendakinya kepada jalan yang lurus. Itu. Kemudian atas sikit namanya Jannatul Ma'wah. Dan ini banyak sekali disebutkan Jannatul Ma'wah ini dalam Quran. Antaranya dalam surah Sajadah ayat yang ke-19. Begitu juga dalam surah An-Nazi'at ayat yang ke-41. Fa'innal jannata hiyal ma'wa. Sesungguhnya di syurga ma'wa lah tempat tinggalnya. Baik. Selepas ma'wa, atas sikit adalah Jannatul Na'im. Yang ini juga disebutkan dalam beberapa ayat. Antaranya surah Al-Hajj ayat 56 dan surah Luqman ayat yang ke-8. Atas daripada Na'im adalah Jannatul Adnin. Surga Adnin. Ini orang putih pun kenal dengan surga Adnin ini. Mereka gelarkan sebagai Eden. Adnin atau Eden. Ini ada disebutkan dalam surah Taha ayat 76. Disebutkan dalam surah Sad ayat yang ke-50. Dan kemuncak surga kata ulama adalah Jannatul Firdaus. Surga Firdaus. Yang mana orang putih juga kenal dengan surga Firdaus ini. Mereka menggelarkannya sebagai Paradise. Paradise. Ini banyak disebutkan dalam Quran. Antaranya surah Al-Kahfi ayat 107. Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal soleh bagi mereka adalah surga Firdaus menjadi tempat tinggal. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 9 sampai 11 juga dinyatakan, qad aflahal mu'minun walladzina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladzina yarithunal firdaus wa hum fiha khalidun. Secara ringkas Allah Ta'ala menyebut beberapa ciri orang yang berjaya dan kepada mereka ini diberikan surga Firdaus, kata Allah. Jadi inilah surga. Dia ada level-level dia. Dan kata para ulama, antara satu surga dengan satu surga itu begitu jauh sekali. Bukannya kita kalau duduk di Jannatul Ma'wa, kita boleh lambai je orang Jannatul Na'im. Tidak. Kita duduk di syurga Adnin, boleh babai kepada orang Jannatul Firdaus. Tidak. Apa sebab? Kerana jarak antara satu surga dengan satu surga pun begitu jauh sekali. Dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna fil jannati mi'ata darajatin a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilillah. Baina ad-darajataini kama baina as-sama'i wal ardi. Sesungguhnya surga ni kata Nabi ada 100 level ataupun tingkat yang dipersiapkan bagi para mujahidin. Dan di antara satu tingkat dengan satu tingkat, jaraknya adalah seperti jarak bumi dan juga langit. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jarak bumi dan langit mana kita kira jarak universe lah. Kalau kita ukur jarak universe ikut kiraan kita, luas universe ini 20 billion light years. 20 bilion tahun cahaya. 1 bilion tahun cahaya bersamaan 9,455 bilion kilometer. Jadi itu baru 1 bilion tahun cahaya. Bayangkan kalau 20 bilion tahun cahaya. Itu satu universe. Bayangkanlah luasnya
universe ini, dan begitulah jarak antara surga dengan surga. Surga ni tuan-tuan, jangankan jarak antara dia sama dia. Dalam satu surga pun kata ulama, punyalah besarnya surga ini, daun pintunya pun begitu luas dan besar sekali. Ada satu hadis kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia bercerita, "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi innama bainal misra'aini min masari'il jannati lakama baina Makkah wa Hajar atau kama baina Makkah wa Busra." Demi zat yang jiwa Muhammad berada pada tangannya, Nabi bersumpahlah, sesungguhnya jarak antara dua pintu surga itu adalah jarak seperti antara Mekah dengan Hajar ataupun jarak antara Mekah dengan Busra. Hadis riwayat Imam Muslim. Kalau kita tengok jarak sekarang, Mekah dengan Busra. Busra ni mana duduk? Selatan Syria sekarang. Jadi Mekah ke Busra kalau driving 2488 km jauhnya. Kalau nak bawa kereta hampir sejam lebih, sehari lebih, 25 jam baru sampai, non-stop. Kita kalau 2488 kilo ni memang jauh betul. Sebab kalau kita ukur semenanjung Malaysia, ambil lah daripada Singapura, ambil pada Tampines misalnya, Changi ke mana-mana, ambil paling ujung, Pasir Ris, ambil cross PIE, Pan Island Expressway tu, masuk Tambak Johor, masuk Melaka, masuk Negeri Sembilan, Selangor, sampailah lalu semualah Penangnya, Kedahnya, Alostar, Perlihnya sampai ke Thailand semua. Kita drive daripada Singapura sampai ke Yangon di Burma. Itu baru cecah 2551 km. Itu umpamanya satu daun pintu duduk di Yangon Burma, satu daun pintu duduk di Tampines Singapura. Itu pintunya saja. Ini dalam hadis bagaimana disebutkan oleh para ulama. Surga ini, tuan-tuan puan-puan sekalian, dia punya nikmat luar biasa. Apakah antara nikmat-nikmat surga ini? Terlalu banyak ayat, tapi kita fokuskan pada hari ini, ambil satu dua ayat yang mustahak saja. Pertama sekali dalam surga ini Allah Ta'ala menyebut wa ma'im maskub. Dalam surga itu ada air yang mencurah-curah. Kemudian apa lagi? Wa fakihatin katsirah, dan buah-buahan yang banyak. Bagi kita yang duduk di Nusantara, negara-negara duduk bawah garisan khatul istiwa, kita tak pelik sangat dengan air yang mencurah-curah ni. Sebab kita, apatah lagi sekarang ni musim monsun, musim tengkujuh, memang selang beberapa hari hujan, selang beberapa hari hujan. Kita tak kisah sangat. Jadi bagi orang Pantai Timur khususnya, air mencurah, kita orang biasa dah air mencurah ni. Jangan dibandingkan dengan kita sekarang. Air yang mencurah ini, dalam suasana kita dah kepenatan di padang mahsyar, beraturnya, tunggu giliran dan macam-macam, lalui pemeriksaan, masuk dalam surga. Jadi dengan melihat air yang mencurah ini, dia macam satu nikmat yang tak dapat digambarkan. Jadi dia nikmat. Wa fakihatin katsirah, dan buah-buahan yang banyak. Kita pun duduk di negara-negara tropikal ini, apa pelik sangat dengan buah-buahan. Tapi buah-buahan yang ada di surga, apa Allah Ta'ala menyambung pada ayat 33? La maqtu'atin wa la mamnu'ah. Buahnya itu, kata Allah, tidak pernah berhenti berbuah. Never stop. Kita musim sekarang nak mencari durian, susah. Ada, susah. Sebab dia ada musim dia juga. Kalau kita duduk di negara 4 musim, Northern Hemisphere, musim bunga, buah lain. Musim luruh, buah lain. Summer, musim panas, buah lain muncul. Winter, sekarang ni banyak winter lah, Northern Hemisphere. Buah lain yang muncul. Nanti kalau masuk summer, dia tak ada dah. Nak cari buah yang berbuah sepanjang tahun itu susah. Sekarang nak cari rembutan, bukan musim dia. Tapi dalam surga, la maqtu'ah, tidak pernah berhenti buahnya. Dan yang paling best sekali, wala mamnu'ah, tidak dilarang mengambilnya. Kita kadang buah banyak sepanjang perjalanan kita ke pantai timur, ke utara, ke selatan. Kita tengok tepi jalan kadang ada orang dia buat kebun, musangking, macam-macam.
Tapi tak boleh ambil. Ada larangan mengambil. Sebab bukan hak kita. Bukan hak kita. Ada orang jenis hati kental dia mencuri je. Itu cerita lain. Tetapi ada larangan lah. Tapi kalau dalam surga, mana-mana saja pokok yang ada yang berbuah, makanlah. Wala mamnu'ah, tidak pernah dilarang. Saudara, bila sebut tentang buah-buahan di surga ini ada satu nasihat yang diberikan oleh para ulama. Dalam surga nanti, Allah Ta'ala sebut ada beberapa buah-buahan yang akan ada di surga. Dan buah-buahan itu juga adalah buah-buah yang juga ada di dunia sekarang ini. Justru kalau kita nak mencari barakah, makanlah buah-buah ini. Ataupun simpanlah di rumah kita. Kalau orang tanya, kamu tak pernah beli, tiba-tiba beli letak di rumah ni. Ngambil berkat. Apa yang barakahnya? Kerana buah-buah ini adalah buah-buah yang nanti akan ada dalam surga. Apakah buah-buahan tersebut? Pertama sekali kata ulama adalah buah pisang. Ini kita di Malaysia tak ada masalah lah, pisang berlambak-lambak. Dalam Quran surah Waqiah ayat ke-28 sampai 33. Sidrim makhdud wa talhim mandud. Mereka berada di antara pokok bidara yang tidak berduri dan pokok pisang yang bersusun-susun, kata Allah. Wa talhim mandud, bersusun-susun. Sebab itu kita tak pelik lah. Kalau orang Arab misalnya, mereka dengan pisang ni, dia begitu, wah, kalah dia. Sebab bagi dia pisang ni benda rare, benda susah. Benda susah. Sebab itu macam masa saya di tanah Arab dulu, orang Arab terkejut tengok kita beli pisang balik goreng. Dia terkejut. Kau goreng pisang. Pisang ni benda mewah. Umpama kita strawberry, umpama buah. Yang berry-berry itu semua tu buah-buah mahal. Bukan buah-buahan kita. Umpama Arab tengok kita goreng pisang, macam kita tengok orang putih yang goreng strawberry lah. Strawberry celup tepung. Dia goreng saja. Kita kemai suka. Sebab benda tu tak ada tempat kita. Sama macam pisang. Tak banyak negara Arab ni yang ada tanam pisang atau boleh tanam pisang, kecuali yang cuaca-cuaca sesuai. Jadi mereka pisang ni memang diorang suka tu. Kalau kita yang tak suka pisang, suka-sukalah pisang. Sebab dia adalah salah satu buah-buahan yang Allah Ta'ala sebut akan ada lagi nanti dalam surga. Buah kedua kata ulama dalam surah Al-Mu'minun ayat 19 adalah buah anggur. فَأَنْشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ. Allah Ta'ala sebut, lalu dengan air itu kami tumbuhkan pokok-pokok kurma dan juga anggur, kata Allah. Jadi dalam syurga nanti ada buah anggur. Makanlah. Biasa kalau kita sekarang ni, anggur ni memang selalu ada lah di rumah. Dan ada orang tanam pun anggur. Macam-macam lah. Yang ketiga kata ulama, buah yang ada dalam surga, buah dunia adalah buah delima. Dalam surah Al-An'am ayat ke-141, wa huwa alladhi ansha jannatin ma'rushati wa ghayra ma'rushati wan nakhla waz-zar'a mukhtalifa akluhu waz-zaituna war-rumman. Ar-rumman itu adalah buah delima. Dan dialah yang menjadikan kebun-kebun yang berjunjung dan tidak berjunjung, yang menjadikan pokok-pokok kurma dan bermacam-macam buah-buahannya, zaitun dan delima. Jadi delima ini disebutkan antara buah-buah yang ada dalam surga nanti. Belilah buah delima. Sekarang ni orang nak anti-cancer lah macam-macam, minum jus delima. Dijual tepi-tepi jalan. Niatkan nak cari barakah, mudah-mudahan ya. Itu yang ketiga. Yang keempat, buah yang ada dalam surga adalah buah zaitun. Seperti ayat yang kita bacakan sama tadi, iaitu waz-zar'a mukhtalifan akluhu waz-zaitun. Disebutkan buah zaitun. Kalau kita masak guna minyak zaitun, sekali-sekala apa salahnya? Mengambil barakah. Dia mahal nak goreng cengkodok, nak goreng ikan deep fry tu sayang. Tapi sikit-sikitlah nak mengambil barakah.
Yang kelima, buah-buahan yang ada dalam syurga adalah buah kurma. Fa'ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin. Nakhil tu buah kurma. Jadi kalau tuan-tuan di rumah, eloklah 5 jenis buah ni kita simpan juga di rumah. Bukan buah hiasan, kita makanlah. Ambil berkat. Pastikan atas meja, pisang ada. Kalau tak ada, kalau ada duit lebih, ada anggur. Ada duit lebih lagi, buah delima, ada zaitun. Kurma tu normal lah. Jadikan satu benda yang boleh kita mencari barakah daripadanya. Okey, selesai. Kemudian sambung balik. Allah Ta'ala menyebut apa lagi nikmatnya. Wa furushim marfu'ah, dan tilam-tilam yang empuk dan tebal. Tebal dan empuk. Ini juga satu nikmat yang luar biasa. Bagi kita yang duduk di rumah sekarang, tilam kita mahal, spring bagus, bantal semua bagus, sebab kita di dunia. Bayangkan kita di hari akhirat. Orang bertriliunan manusia, kita perlu tempat rehat yang selesa. Tapi susah nak dapat. Tiba-tiba bila masuk surga, tengok, Masya Allah, tilam dia empuk-empuk, nikmat. Kemudian dalam ayat ke-35 Allah Ta'ala menyebut, Inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. Apa maknanya? Inna ansha'nahunna insya'. Sesungguhnya kami ciptakan kepada mereka bidadari secara live. Allah Ta'ala sebut. Insya'a. Secara langsung. Kata Ibnu Abid Dunya, meriwayatkan daripada Abul Hawari, bidadari nanti dia akan diciptakan secara panas-panas lagi. Baru keluar dapur lah. Kun fayakun. Mana datang satu ahli surga, dia layak dapat bidadari, masa itu juga dia buat bidadari. Jadi dia benda fresh. Bukan benda balut plastik lama jadi sampel dah. Dia benda baru buat. Dan apabila mereka ni telah sempurna penciptaan, maka dipasangkanlah kemah-kemah untuk mereka ni menunggu kedatangan kita. Faja'alnahunna abkara. Kami jadikan mereka gadis-gadis perawan. Abkara. Dara memanjang. Ini satu nikmat. Uruban atraba. Penuh cinta. Mana dia sayang pada kita. Dan sebaya saja umurnya. Tidak terlampau tua dan tidaklah terlampau muda sangat. Cuma bila kita menyebut tentang bidadari ni, sebab 3 ayat yang menceritakan tentang nikmat syurga menyebut tentang bidadari. Artinya bidadari salah satu daripada tarikan utama di dalam surga. Bidadari ini juga bukan bahasa Arab, berasal daripada bahasa Sanskrit. Kalau dalam tradisi Jawa, bidadari disebut widodari ataupun hapsari. Dalam bahasa Bali, bidadari disebut sebagai widyadari ataupun dedari. Istilah widodari daripada Jawa dan widyadari dari Bali itu juga diambil daripada bahasa Sanskrit vidyadari. Vidya maknanya pengetahuan. Darya artinya pemilik. Jadi istilah vidyadari lahirkan kepada kalimat bidadari dalam bahasa moden hari ini. Lawan kepada bidadari adalah bidadara. Asal juga daripada bahasa Sanskrit iaitu Vidyadara. Vidyadara, bidadara. Dia pembawa kebijaksanaan. Sebab itu disebutkan dalam eskatologi orang Hindu, bidadara dia jadi pemuzik di swarga lokah. Adapun bidadari kerjanya menari. Kita tidaklah berpegang kepada pandangan ini. Bagaimanakah pandangan Nabi SAW? Nabi ada bercerita tentang bidadari ini. Pertama, kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi pernah menyebut, Innal hural 'aina latughannina fil jannati yaqulna nahnul hurul hisani ju'na li azwajin kiramin. Kata Nabi, sesungguhnya bidadari-bidadari dia akan bernyanyi-nyanyi di dalam surga. Jadi berbeza dengan eskatologi Hindu, mereka mengatakan bidadari ini penari, dansa. Tapi dalam hadis sebut bidadari adalah menyanyi. Jadi kata Nabi, mereka akan menyanyi. Nahnul khurul hisani ju'na li azwajin kiramin. Kami para bidadari cantik
disembunyikan untuk suami-suami yang mulia. Mereka akan nyanyi begitu saja, menunjukkan kegembiraan. Ini hadis direkodkan dalam Sahih Al-Jami'. Begitu juga hadis daripada riwayat Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, man qadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khalaiqi hatta yukhayyiruhu min al-huril 'ain ma syaa. Siapa-siapa yang mampu menahan marah, padahal dia mampu untuk melepaskan kemarahannya itu, maka Allah Ta'ala akan memanggilnya di hadapan semua makhluknya di hari akhirat, dan Allah akan memberikan hak kepada orang ini untuk memilih bidadari mana-mana yang dia suka. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmizi dan juga Ibnu Majah. Jadi Nabi bercerita tentang bidadari. Begitu juga hadis yang lain daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, la tu'zi imra'atun zawjaha fid dunya illa qalat zawjatuhu min al-huril 'ain la tu'zihi qatalakillah fa innama huwa 'indaka dakhilun yushaku an yufariqaki ilaina. Tidak ada seorang isteri, yang mana-mana isteri di dunia ini, yang menyakitkan hati suaminya di dunia ini, melainkan bidadari yang bakal menjadi pasangannya akan mengatakan, jangan kau sakiti hati dia. Semoga Allah melaknat kamu. Sesungguhnya dia hanyalah singgah di rumah kamu. Hampir saja kamu berpisah dan dia akan menuju kepada kami. Ini hadis dalam Sahih Al-Jami'. Jadi bidadari-bidadari ini yang bakal menjadi pasangan kepada orang lelaki-lelaki, mereka juga memiliki kecemburuan kepada isteri kita sekarang. Itu kalau isteri layan lebih-lebih kurang, bidadari ini akan sound daripada atas lah. Lu kalau tak mau jaga, lu cakap sama gua. Kita boleh kasih jaga. You tak mau jaga, you jangan cakap kasar-kasar. Ini contoh sajalah. Ya. Ada satu huraian kata para ulama. Bidadari ini dia punya cantik luar biasa. Ada disebutkan dalam beberapa hadis. Pertama kita tengok keharuman dia saja. Dalam satu hadis Nabi pernah bersabda, walau anna mar'atan min nisa'i ahli al-jannati tala'at ila al-ardi la adha'at ma bainahuma wa la mala'at ma bainahuma rihan wa la nasifuha ya'ni al-khimara khairun min ad-dunya wa ma fiha. Andai kata salah seorang saja bidadari di syurga datang ke dunia ini, nescaya kedatangan mereka akan menyinari langit dan juga bumi dan memenuhi antara langit dan bumi dengan aroma yang harum semerbak. Sesungguhnya kata Nabi, penutup kepala wanita syurga atau bidadari itu jauh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Pertama. Yang kedua, tara mana cantiknya bidadari ini. Dalam satu hadis Nabi menyebut, inna awwala zumratin yadkhuluna jannata ala suratil qamri lailatal badri walladhi yalunahum ala ashaddi kawkabin durri fis sama'i ida'atan la yabulun wa la yataghawatun wa la yamtakhituna wa la yatfiluna. Sesungguhnya kelompok pertama yang masuk surga adalah seperti rupa bulan pada malam purnama. Kemudian yang mengikutnya pula adalah saf yang kedua ataupun batch yang kedua, yang mana mereka ini seperti bintang yang paling terang di langit sana. Kesemua mereka tidak pernah buang air kecil, tidak perlu buang air besar, dan mereka juga tidak berludah. Amsyatuhumuz zahabu wa rashhuhumul misku wa majamiruhumul luwattu. Sikat mereka, kata Nabi, buat daripada emas. Minyak yang mereka guna adalah minyak kasturi. Asap pembakarnya adalah al-ulawatu, kayu gaharu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ada satu huraian kata Al-Hasan, bidadari dalam bahasa Arab dipanggil haur, haurul ain. Haura ni wanita yang memiliki mata dengan mata putih yang sangat putih, mata hitam yang sangat hitam. Maknanya cantik sangatlah bidadari-bidadari ini.
Kemudian disebutkan juga oleh ulama yang mana Allah mensifatkan bidadari ini dengan perangai suka menundukkan pandangan. Artinya mereka ni punyalah suci mulia, tengok orang laki-laki pun tidak. Sampai begitu. Dan bukan satu kali Tuhan sebut, 3 ayat berbeza Allah Ta'ala sebut sifat pemalu bidadari. Fihinna qasiratut tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban ka'annahunna al-yaqut wal marjan. Di dalam surga terdapat bidadari yang sopan, yang suka menundukkan pandangan, tidak pernah disentuh oleh manusia sebelum mereka dan tidak juga disentuh oleh jin. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi kamu nak dustakan? Dan bidadari itu bagaikan permata, yakut dan juga marjan. Itu disebutkan. Yang kedua, kata ulama, Allah Ta'ala sebutkan sifat sopan dan pemalu bidadari ini. وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِينٌ. Dan di sisi mereka ada bidadari-bidadari yang tidak liar pandangan mata mereka ataupun menjeling mata mereka. Ini surah As-Saffat ayat 48. Yang ketiga kata ulama, وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ أَتْرَابٌ. Dan pada sisi mereka, iaitu bidadari-bidadari ini, yang mereka ini tidak liar pandangannya dan sebaya umurnya. Surah Sad ayat 52. Seluruh para ulama tafsir bersepakat bahawa bidadari surga hanya tertuju untuk suami mereka saja dan mereka tidak pernah memandang melirik kepada mana-mana laki-laki lain. Itu yang ketiga. Yang keempat, tara mana putihnya kulit dia. Kannahunnal yaqut wal marjan. Seakan bidadari itu permata yakut dan marjan. Al-Hasan dan juga majoriti ulama tafsir mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan bidadari ini sebening yakut. Yakut ni batu delima. Batu delima Mekah warna merah. Cantik. Dan seputih marjan. Marjan ni coral ataupun karang laut. Ya, di tengah laut, dia warnanya kemerah-merahan. Yang penting cantik lah. Hurun maksuratun fil khiyam. Bidadari-bidadari yang jelita, putih bersih, mereka duduk-duduk di dalam kemah. Surah Ar-Rahman ayat 72. Kata ulama, mereka ini Allah cipta dan Allah pingitkan ataupun kurungkan. Bahasa SOP sekarang dipanggil dikuarantinkan lah. Allah simpan dia dan hanya diperuntukkan kepada bakal suami mereka saja. Adapun orang lain tak dapat melihat dan dia sendiri tidak dapat melihat. Dan mereka ni semua sebagaimana disebutkan dalam hadis, mereka semua duduk di dalam kemah yang telah disediakan. Timbul satu perbahasan ulama. Ustaz, kalau saya jumpa bidadari, saya kahwin dengan bidadari, kemudian saya tidur dengan dia, adakah boleh menyebabkan bidadari itu mengandung, Ustaz? Mengandung tak bidadari? Baik, terdapat hadis yang zahir hadisnya menunjukkan bahawa memang orang-orang ahli syurga nanti dia kepingin nak dapatkan anak. Ada riwayatnya. Al-mu'minu idza ishtahal walada fil jannati kana hamluhu wa wad'uhu wa sinnuhu fi sa'atin kama yashtahi. Orang beriman yang menginginkan ada anak di surga, maka proses-proses kehamilan dia, proses kelahiran dia, proses pertumbuhan bayi itu hanya berlaku dalam masa sesaat sebagaimana yang dia inginkan. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan Ibnu Majah. Jadi secara umum memang ada orang dia diizinkan untuk dapat anak di dalam surga. Maklumlah bidadari lawa-lawa dapat anak. Cuma terdapat khilaf para ulama. Terdapat khilaf, sebahagian ulama mengatakan bahawa penghuni syurga akan mendapat anak kalau dia inginkan. Kalau dia tak nak, tak ada masalah. Sebab ahli syurga ini, dia berhak mendapat apa pun kehendak dia, insya-Allah. Wa fiha ma tashtahihil anfus wa taladzul ayun wa antum fiha khalidun. Dan di dalam syurga itu terdapat segala yang diingini oleh hati kita dan juga mata kita dan yang sedap memandang,
dan kita kekal di dalamnya. Surah Az-Zukhruf ayat 71. Adapun sebahagian ulama lagi mengatakan bahawa tak akan ada anak-anak di syurga. Kata Imam As-Suyuti, ikhtalafa ahli al-ilm fi hadzal faqal ba'duhum fil jannah jima' wa la yakunul walad. Ulama bersisih tentang perkara ini. Sebahagian mereka mengatakan bahawa di syurga ada nikmat berjima' atau hubungan suami isteri, tapi mereka tidak mempunyai anak. Dan penduduk syurga juga dikatakan tidak ada keinginan untuk memiliki anak. Ini satu pendapat dan ini adalah pendapat yang pertengahan. Kata Imam As-Suyuti, hakaza yara an Tawus wa Mujahid wa Ibrahim wa Nakhi. Wa qala Ishaq bin Ibrahim fi hadzal hadis idza ishtaha walakin la yashtahi. Demikianlah diriwayatkan oleh Tawus dari Mujahid dan Ibrahim An-Nakhai. Berkata Ibnu Ishaq bin Ibrahim mengandai hadis ini, jika seandainya dia menginginkan akan tapi penduduk syurga tidak menginginkan memiliki anak. Jadi terpulanglah tuan-tuan nanti kalau dengan bidadari nanti pakatlah dengan dia nak beranak ke tak nak beranak. Nak ada anak pun boleh, tak ada pun boleh. Ini terpulang sebab ada orang dia memang hidupnya dia suka dengan budak-budak. Dia suka. Jadi dia tetap nak teruskan lifestyle dia macam di dunia, ada anak-anak kecil, cucu apa. Tak ada masalah, boleh minta. Pendapat yang lain juga mengatakan orang tak ada dapat anak pun. Bukan tak boleh, tapi tak ada keinginan. Dia enjoy. Penat ibadat atas dunia. Kita nak menikmati holiday kita lah di hari akhirat. Jadi bagi tuan-tuan yang mendengar huraian ini, sudah pasti ada keterujaan nak masuk syurga. Oh, Ustaz rasa seronok pula bila cerita begini, rasa macam nak masuk syurga. Jadi isu sekarang macam mana kita nak masuk? Saya berikan secara umum saja sebab rasanya masa kita tak mengizinkan nak uraikan. Orang beriman, dia akan masuk syurga. Orang baik-baik macam tuan-tuan tetap akan masuk syurga. Tetapi masuk dengan 3 cara. Pertama, masuk syurga tanpa hisab, tanpa azab. Ini first class. Yang kedua, ada yang masuk tapi dihisab dulu. Allah Ta'ala akan ampunkan segala dosanya, kemudian dia akan masuk syurga tanpa azab. Dan yang ketiga, ada manusia, kata Nabi, dia dihisab terlebih dahulu, tak lepas, tak luluh, celup pula dalam neraka mengikut kadar dosanya, kemudian Allah izinkan dia masuk dalam syurga. Ini orang beriman, kok mana pun dia akan masuk syurga. Kecuali beberapa golongan. Siapa mereka? La yadkhulul jannata mannan wala aqan wala mudminu khamrin. Tidak akan masuk syurga orang yang suka ngungkit bantuan atau pemberian. Orang yang derhaka kepada mak bapak. Yang ketiga, orang menagih arak. Ini hadis riwayat Ahmad dan An-Nasa'i. Yang kedua, Nabi sebut yang dihalang, la yadkhulul jannata mudminu khamrin wala mu'minun bisihrin wala qati'ar rahim. Pertama sekali, orang yang alkoholik, menagih arak. Yang kedua, orang yang mudminu khamrin wa mu'minun bisihrin, orang yang buat kerja sihir. Dan yang ketiga, qati'ar rahim, orang yang putuskan tali persaudaraan. Ini hadis riwayat Ibnu Hibban. Ada juga Nabi sebut dalam hadis lain, salasatun la yadkhuluna jannah al-aqun liwalidai wad-dayus wa rijlatun nisa. Tak akan masuk syurga. Pertama, orang yang dahaka kepada mak bapak. Yang kedua, dayus. Dayus ni bermakna suami yang membiarkan isterinya dan keluarganya selama-lama dalam maksiat. Dan yang ketiga, wa rijlatun nisa. Wanita yang berpakaian seperti laki-laki. Yang hadis riwayat Al-Baihaqi. Yang keempat, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu biwa'iqahu. Tidak akan masuk syurga orang yang mana jirannya tidak aman daripada perangai buruk dia. Hadis riwayat Imam Ahmad. Dan yang terakhir, penyebab tak masuk syurga, man faraqa ruh jasad wa huwa bari'un min thalath, al-kibri wal ghulul wad dain dakhala al-jannah. Bila roh telah berpisah daripada jasad, maka seorang itu kalau dia tak buat 3 perkara ni, selamatlah dia. Pertama sekali, sombong. Kalau pernah sombong, beratlah. Yang kedua, ghulul ataupun melakukan korupsi, penyelewengan. Dan yang ketiga, wadain, hutang yang disengaja tak nak bayar. Kalau dia selamat daripada 3 perkara tu, masuk syurga lah dia, kata Nabi SAW.
Kalau tidak, terhalang dia masuk surga. Banyak nak diterangkan, tapi saya kira kita tangguhkan dulu pertemuan kita. InsyaAllah pada kesempatan akan datang, kita akan sambung lagi tentang bab surga ini. Kita akan bincangkan pula tentang ahli-ahli surga. Siapa yang layak masuk ke dalam surga ini. Sekadar itu pertemuan dan sembang-sembang kita hari ini. Sekali lagi diucapkan ribuan terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, mari kita menadahkan tangan berdoa. Moga pertemuan kita ini diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره وإن كان بعيدا فقربه بحق دعائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك آتنا ما أتيت من عبادك الصالحين. Ya Allah, kalau rezeki kami masih di langit, turunkanlah. Kalau di bumi Engkau keluarkanlah. Kalau susah dipermudahkanlah, kalau haram sucikanlah, kalau jauh dekatkanlah. Berkat waktu duhamu, berkat kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkanlah kepada kami apa yang telah Engkau limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.